Dauh jauv aengx duqv dauh loh, aengx ken jienv aqv. Jangx duqv i dauh mi'aqv. Aengx ken dauh ih hnoi naaiv, October 11. Right now maybe about 1:30. Ninh mangc gaax ninh. Ken jienv taux loh. Ken jienv daaih ninh ken ninh naaic mbiauz hlo nyei, gaax yo hlo gorx mangc gaax. Oh, nice one. That's a big one. Every time you get a big one, that's a nice. Yeah. Oh, yeah, yeah, nice, beautiful. Good job, good job, good.